Malawi Brief. Amene akuzitcha kuti Comrade Phiri wasambwaza Antanyiwa ati chifukwa cha maaudio amene wakhala kutulutsa pakatipa. Antanyiwa akhala akudzudzula boma la DPP pa zinthu zina zimene sakuziyendetsa bwino. Koma a Comrade Phiri akuti Antanyiwa akupanga izi chifukwa sadalandire ndalama pa ntchito imene adagwira. Zambiri mu audioyi. Mwazuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli chigawo chino chakummawa lero pa 10 Machi muli ndineyo Comrade Phiri. Ena mmandiziwa chifukwa cha ku Defenders Group for Good Governance, koma audio iyi ndayankhulira mwa ine. Ndifuna kukuziwisani zomwe zili pa ground pakali panopa anzathu amene ali omenyera maufulu zimene akufunayo kupanga mu 2030. Amalawi anzathu amene ali omenyera maufulu enawo atiganiziranso upo wina, abwera ndi upo wina omwenso kuti mwina pa chokera pa 2030 kupita kusogoloko tizadyeso chiteze chija, kapena tizadyeso ziyamati zinyika, kapena mwina tizadyeso zinthu zosaziwika bwinobwino. Zimenezo zaza ndi anzathu amene ali omenyera ufulu akuti ati anamenyera ufulu chipani cha DPP kuti chibwerere mboma. Sitiziwa kuti ku DPP anaperekako ndalama chifukwa kunena zona pakamwapo kasipangapangise kuti chipani chikabwerere mboma ayi. Zonsezi zimachita kutengera kuti a DPP anasungira ndalama zawo kutiso abwerere mboma. Koma anzathuwo pakuyankhula pawo akuonesa ngati kuti kaya anatenga ndalama ndikukhuthulira ku chipani cha DPP ko kuti mwina apezako mwina mwake maphindu. Koma ngati kuli oti iwo ndi anakonzekera kuti kungoyankhula pakamwa pokha, titha kuwauza kuti Antanyiwa mwalemba m'madzi chifukwa chipani chimayenda ndi ndalama. Kutoko a DPP akanakhala kuti analibe ndalama ina iliyonse sakanathanso kuti abwerere mboma ayi, koma zinatengera kwa iwo chifukwa kuti anali ni ndalama, analowesa ku chipani chawo ndalama kutiso abwerere mboma. Ndiye ndi chinthu chomvetsa chisoni chomwe chikupezeka kuti anzathu Antanyiwa pa chifukwa choti a DPP sanaaganizire abwera ndi upo omwe unachitikapo ndi amalemu a Saulos Chilima ofuna kuchotsa DPP mboma. Izizi zikubwera pa 2030 pano. Ndi zomwe Antanyiwa agwirizana ndi IMCP. Sitiziwa kuti kumene kwalandirako ndalama chifukwa nanga sintha yambuyo mwakhala kuti ufotokozera kuti IMCP amandipeza kuti andipase ndalama ndimachita kukana. Ndimafunisisa ine IMCP atuluke mboma. Koma lero lino pa chifukwa choti a DPP aja alowa mboma, Antanyiwa sanalandire kwati china chilichonse chifukwa amalingalira kuti a DPP akalowa mboma atenga ndalama kapena mwina wake apasa ntchito ina yache yoti azitha kumayendesa. Koma zonsezo zatani zakanika. Ndiye pa chifukwa icho Antanyiwa agwirizana zochotsa DPP mboma mu 2030 pamene Profesa Peter Mutharika akumaliza 10 years term yawo. Amalawi ndi zinthu zoopsa kwambiri. Kumati kukhala phe kuti kodi dziko la Malawi tizibwererabe mbuyo kumatenga azisogoleri omwe ali oti atizunza awononga zinthu zambiri. Dziko la Malawi likukanika kuti mwina litukuke kapena mwina kuti tipite pasogolo pa chifukwa cha anthu ena amene amazitenga ngati kuti ati iwo ndi anthu oziwika komanso ati ndi anthu omenyera ufulu akutha kukwanisa kuti kukagwirizana ndi IMCP kukakambirana pa zochitika kuti athe kuyichotsa MCP, athe kuyichotsa DPP mboma kuti MCP ibwerere izunzenso Amalawi. Sinditha kuziwa kuti kuone pena pake anzathu awa Antanyiwa amaganiza bwanji. Uyuyu ndi kafukufuku amene ndamupanga ineyo kwa nthawi yayitali ndipo ndakhala ndisakutulutsa maaudio ndi kumafufuza kuti kodi zonsezi zikubwera pati zimene zimapezeka kuti Antanyiwa kumayankhula kuti nduna inu mwalemera kwambiri. Ndipo simukusiyana ndi MCP. Mmene amachitira MCP ndi chimozimozi mmene mukupangira inuyo. Mapropaganda osewa akuapangawa ndi chifukwa choti a DPP ati sanawaganizire. Lero lino akubwera kufuna kuwaombanisa mitu Amai Geniansa. Taona kuti Amai Geniansa ni nduna zina za boma komanso kubwera ndi Profesa Mutharika.
afuna awombanise mitu zonsezi akupanga ndi Antanyiwa. Sitikuziwa kuti kodi alandira kale ndalama, alandira ndalama kodi chikwachitikira nchani kapena alonjezedwa ndalama zoti mwina wake afuna akapanga zimene zizapasidwe ndalama pa 2030. Sitikuziwa, koma izi ndi zomwe agwirizana Antanyiwa ndi IMCP kuti azipanga mapropaganda. Mwamva maaudio awo amene atulusa mbuyo monsemu akunena kuti pali nduna zina zimene zagwirizana zowakakamiza maijeniansa kuti atule pasi udindo. Mwana kodi zonsezi zitheka bwanji? Iwo akuganiza kuti zinthu zimene nduna zingatheke bwanji popeza maijeniansa ndi amene ali ngati vice president wa dziko lino. Koma iwo akufuna kuti agwirise mapropaganda kuti zimene zikukamba yozo anthu azimvere. Ndiye chenjezo ndilakuti anzathu ino a DPP chonde ngati dikulikoti zimene zikukamba Antanyiwazi ndizoona, tikukupemphani kuti gwirizanani, chifukwa pa 2030 nkhondo iriko ikhalako, chifukwa zimene zayamba Antanyiwazi ndizoti ngati walandira ndalama kujeni ku MCP zoti pa 2030 pa akunyazisani, akuipisani, ayankhula zinthu zambirimbiri zoti inuyo cholinga kuti mutuluke mboma. Zindikirani apa APM temu yake yomaliza ndi inoyo. Akangufika pa 2030 ndiye kuti inuyo musankhana a DPP munthu mmodzi amene angayimire chipani cha DPP ngati president. Ndiye ngati anthu ngati simugwirizana inuyo a DPP zimene zayambisa Antanyiwazi ndi IMCP ndi chikhulupiriro choti mboma adimutuluka. Mboma mumutuluka modi ngati simugwirizana kumene kofunikira kuti inuyo mugwirizane kumene kuchipaniko, mukagwirizana muone kuti kodi timpanga bwanji kuti mukathe kugonjetsa mapropaganda amene akubwera amusewa amene akuapanga Antanyiwa. Chifukwa si mapropaganda amasewera awawa ayi, anthuwa anakhala pansi pogwirizana kuti kodi ndiye tingapange bwanji kuti DPP soti ichose mboma. Chikhaleni icho sikuti inuyo a DPP munagwirizana ndi Antanyiwa kuti mwina wake muchose MCP ayi, koma zinatengera inuyo a DPP kuvala zilimbe kuti MCP ituluke mboma. Koma pachifukwa kuti Antanyiwa naye anali akuyankhula ukuku kama amaona ngati madata take ndiye walingalira waona kuti inuyo ndioti anakumenyerani nkhondo, koma pomwe zinthu sizili choncho ayi. Kubwerera mboma kwa DPP sanabwere DPP si chifukwa cha Antanyiwa ayi. Kubwerera mboma kwa DPP si chifukwa cha Antanyiwa ayi. Ndipo Antanyiwa asapezepo advantage yopezeka kuti aziyankhula zake izi zimakhala ngati anabwezera mjeni mboma DPP ndi ayi, iyeyo ayi. DPP inabwerera malinga ndi mmene anakhazikisira ma strategy yawo pa ground, ndipo ndi kampeni yawo ndi mmene anayendesera boma nthawi iyo temu imene matemu awo amene adusawa ndi mmene zinapangisa kuti a DPP abwerere mboma. Ndi anthu angati amamvera maaudio a Antanyiwa, ndi anthu ochepa kwambiri, ena alibe mafoni. Komano chifukwa choti a DPP analowesa ndalama zawo ndikugwirizana bwinobwino kuti kodi tibwerere mboma tipanga bwanji, ndi mmene amasamalirayo amalawi zonsezi zapangisa kuti a DPP akabwerereso mboma. Ndiye a DPP zitengera kwa inuyo kuti kodi mupanga bwanji, chifukwa kampeni apapa kampeni sina kuthereni beni ayi, muyenera kuti mukonze mboma mukuti inuyo musachokemo ayi. Amalawi kuwasamala mmene mukuwasamalira amalawi mpirire kuwasamalirabe. Amalawi mpirire kuwasamalirabe. Sizoona kuti mukabwerereso ku MCP zimene zimachita MCP zija kuti so amalawi ambe kuziona zomwe zija, sizoona yayi. Sizoona kuti MCP so ikabwerere mboma ayi. Amalawi ayichosa zimene zimazunza yo zija, zimene zija zatha zapita. Sizoona so kuti amalawi akabwerere pambuyo pamene tinalife paja pomazunzika ndi MCP, pomakhapidwa ndi zikwanje, pomakhalira kumati kuti munthu kuti uyankhule kapengo mpange mademo uzilesedwa ndi MCP ayi. Amalawi tinamasuka. Vote imene inalipo ija pa 16 September inali referendum yayikulu imene ija imene inapangisa kuti Peter Mutharika awine ndi landslide. Lero lino
tikupezeka kuti anzathu awa antanyiwa akubwera ati pachifukwa kuti sanalandirepo china chilichonse ndi akubwera ndi mapropaganda ofuna kuti akumenyaniseni mitu mchipanimu mwa DPP mu kuti isanakwane 2030 mkhale kuti mutaombana mitu aliyense azilowera kuwina azilowera kuku cholinga kuti iyeyo IMCP mmene amulonjezeramo akhale kuti angodusa mofewa mwana ndi anzathu a DPP langizo ndi limene chonde gwirizanani DPP sikuti yabwerera mboma chifukwa cha Ntanyiwa ayi DPP yabwerera mboma pa chifukwa cha mmene ankawasamalirira amalawi musiyeni Ntanyiwa akhale mene akupanga azipanga zake zo azanamiza anzake wa IMCP koma inuyo mukugwira ntchito pa ground mukuthandiza amalawi chinanso anthu amene mukuwaona inu IMCP amene ali mbomawa amene ali mboma nkumapanga zawo za IMCP ngati majaji ndiyena chonde anthu amene ndi amene atazasokoneze pa 2030 ngati muli anzeru a DPP achoserenitu pa nthawi yomwe ino anthu amenewo achoke asakhale aliso muucheninso ayi ali mboma akuyendesa nawo boma ayi anthu amenewo achoserenitu chifukwa chipulani imene akukonzerani IMCP pakali panopo awayamba kale Ntanyiwa kuombanisa mitu a DPP kuwaombanisa mitu plani imene itakupangisa kuti a DPP mutakutuluka mboma a DPP mutakutuluka mboma plani imene waikoza Ntanyiwa yokuyamba kuombanisani mitu kuti nokhanokha muziombana mitu iwo ali apo chete aziti kuti mwaona okhaokha amba kumenyana kuma chikhalirecho akusokoneza ali Ntanyiwa amalawi ndikafika apo audio yanga isatalike nangofuna kuti ndibwere ndikuziwiseni kuti kodi kunjaku kukuchitika zotani.